Erkeklerin büyük çoğunluğu ilişkilerde bir şeyin ters gittiğini hissediyor. Ama neyin değiştiğini tam olarak söyleyemiyor. Dün normal olan bugün sorun oluyor. Dün yakın olan bugün uzak. Ortada net bir olay yok ama bir kopuş hissi var. Garip olan şu, bu sahne ilk kez yaşanmıyor. Aynı duygu, aynı şaşkınlık, aynı belirsizlik defalarca tekrar ediyor. Sanki hep o aynı noktadan geçiliyor ama orası hiç fark edilmiyor. Peki erkeklerin bu döngüde sürekli yanından geçip de göremediği o işaret tam olarak nerede duruyor? Bu video seni rahatlatmak için değil, sorun sende değil, demek için de değil. Aynı şekilde suçlu aramak ya da taraf tutmak için hiç değil. Buradaki amaç tek bir şey, netlik. Çünkü bazı şeyler bir kez fark edildiğinde geri dönüp eskisi gibi bakmak mümkün olmuyor. Bu netlik hoşuna gitmeyebilir, hatta bir süre rahatsız edebilir. Çünkü birazdan anlatılacak olan şey bugüne kadar doğru sandığın bazı refleksleri sana sorgulatacak. Ama tam da bu yüzden işe yarar. Ama buna hazır olmayan biri için bu bilgi ağır gelebilir. İlk bakılması gereken yer olaylar değil. İnsanların sandığının aksine mesele yaşanan anlar değildir. Anlar sadece sonuçtur. Asıl belirleyici olan o anlar ortaya çıkmadan önce zaten var olan şeydir. Birini düşün, aynı durumda bile farklı zamanlarda bambaşka tepkiler verebiliyor. Bazen yakın, bazen mesafeli, bazen yumuşak, bazen sert. Çoğu erkek bu değişimi tutarsızlık olarak okur. Bir gün böyleydi, şimdi neden böyle diye sorar. Oysa burada sorun değişim değildir. Sorun değişimi izlerken hep aynı yere bakmaktır. Yüzeye, görünen role, o anki ifadeye, halbuki aynı kişi farklı ortamlarda farklı tepkiler vermeye devam eder. Bu bir bozulma değil, bir uyum biçimidir ama uyum her zaman açıkta durmaz. Her insan kolay kolay değişmeyen bir iç merkezi vardır. Bu merkez sabit kalır ama dışa yansıma şekli duruma göre değişir. İşte bu yüzden biri işte başka, ilişkide başka, sosyal ortamda bambaşka görünebilir. Erkeklerin en sık düştüğü tuzak tam da burada başlar. Bu yüzlerden birini gerçek, diğerlerini geçici sanırlar. Kendilerini iyi hissettiren tarafı esas alır, zorlayan tarafı yok sayarlar. Sonra da yok saydıkları taraf geri geldiğinde şaşırırlar. Oysa ortada iki farklı kişi yoktur. Tek bir merkez farklı koşullarda farklı davranmaktadır. Eğer sadece hoşuna giden tarafı görmekte ısrar edersen, diğer taraf sahneye çıktığında hazırlıksız yakalanırsın. Ama merkez kendini her zaman doğrudan göstermez. Bu merkez en net ne zaman görülür? Her şey yolundayken değil, işler karıştığında, baskı arttığında, kontrol duygusu sarsıldığında. Çünkü dıştaki roller enerji ister. Enerji düştüğünde maske incelir. Yorgun bir anda söylenen bir cümle, küçük bir gecikmeye verilen aşırı bir tepki, basit bir konuda patlayan bir tartışma. Bunlar tesadüf değildir. Merkezden sızan sinyallerdir. Ama çoğu erkek bunları o anlık bir şey diyerek geçiştirir. İşte kaçırılan işaret tam olarak buradadır. O küçük sapmalar, o kısa çatlaklar, çünkü merkez kendini genelde büyük sahnelerde değil, küçük anlarda ele verir. Ama bu anları görmek dikkat ister. Carl Jung'un persona dediği şey tam olarak budur. İnsanların dış dünyaya sunduğu maske. Güçlü, mesafeli, sevecen, bağımsız ya da muhtaç görünen yüzler. Bunların hepsi bir işlev görür. Ama hiçbir maske tek başına bütün hikaye değildir. Her maskenin arkasında bastırılan bir taraf vardır. Görünmeyen ama tamamen kaybolmayan. Bu bastırılan taraf baskı altında sızar. Bir kriz anında, bir kayıp korkusunda, bir kontrol kaybında. Erkeklerin çoğu maskeye bakar. Bastırılan tarafa bakmaz. Sonra da bu nereden çıktı diye sorar. Oysa oradaydı. Sadece bakılan yer yanlış seçilmişti. Ama bakmayı öğrenmek zaman alır. Davranışların altında çoğu zaman tek bir itici güç vardır. Güvende kalma ihtiyacı. Bu ihtiyaç farklı şekillerde dışa vurulur. Kimi yaklaşır, kimi uzaklaşır, kimi kontrol eder, kimi geri çekilir. Görünen davranış değişir ama iten şey aynıdır. Burada mesele tahmin etmek değil, zorlamak hiç değil. Mesele tekrar eden desenleri izlemek. Özellikle işler yolunda değilken ortaya çıkan tepkileri not etmek.
Çünkü bir insanın kim olduğu her şeyi rahatken değil, zorlandığında görünür. Bu bir kehanet değil, bir vaat de değil. Sadece bakış açısı. Ama bu bakış açısı aynı döngüde defalarca dönmeyi bırakmanı sağlar. İşaret oradadır. Hep oradaydı. Sorun şu, erkeklerin çoğu bakar ama görmez.